içimizdeki haini bulmadan ne obaya ne de bize gün yüzü yoktur. Mührün sırrını Konya'dan başka kimse bilmez. Haber obaya Konya'dan uçmuştur. Ahvale bakılırsa sarayla ilişkileri olan biri yapmıştır. O halde sarayda da hainler cirit atar. Büyük bir oyunun içindeyiz gayrı. Buralar daha önce gördüğümüz hiçbir yere benzemez beyim. Biz de bu diyarın bugüne kadar gördüğü hiçbir yere benzemeyiz kardeş. Tam sınır hattındayız. Karşımızdaki tepeler Bizans'ındır. Sınır hattını geçeceğiz. Hazırlıklı olun. Emredersin beyim. Emredersin beyim. Emredersin. Ey yüce Allah'ım. Bana bugünleri nasip ettin ya. Ölsem de gam yemem gayrı. Allah yardımcımız olsun. Amin beyim. Amin beyim. Amin. İnsan eşrefi mahlukattır. Yani en şerefli varlıktır. Yani Allah'ın en kıymetli eseridir. Hiçbir Ademoğlunun bir diğerine üstünlüğü yoktur. Hepimiz Hazreti Adem'in evlatlarıyız. Bu hakikati değiştirmeye hiç kimsenin gücü yetmez. O vakit neden bu adaletsizlik? Neden gece gündüz size asillik taslayan efendilerinize kölelik edersiniz? Emeğinizi, hakkınızı çalmalarına izin verirsiniz. Vermeyip de ne yaparız? Ey Hazreti Adem'in evlatları! Kardeşlerim! Allah'ın bu bereketli toprakları üzerinde sizleri köle, onları asil yapan nedir? Onlar kutsanmıştır. Biz de baldırı çıplak zavallılarız. Tanrı bizi böyle yaratmıştır. Onlar efendi, bizse değersiz köylüleriz. Ey Ademoğulları! Sizleri insanın insandan üstün olmadığı bir hakikate davet ederim. İnsanın insanca yaşadığı bir dine, Arap'ın Acem'den, Acem'in Arap'tan, kimsenin kimseden üstün olmadığı tertemiz bir imanın yoluna. Neler oluyor burada? Sabahtan beri çalışırız. Aş yeriz. Nefes alırız. Etrafta Türkler gezer. Eğer birine rast gelirseniz derhal bildirin. Sen bir şey mi söyleyeceksin? Kilise. Kilise ne zaman damarlarında kutsal kan akan efendilerimiz gibi bizim de karnımızın doymasına izin verecek komutan? Daha ne kadar sürecek bu işkence?
Sen bir hiçsin.